ine steri akamwendo ndimakhala kuchiguma market muziwana nkumi khani mene ndakubwesera niyo kuti ndizisene kuti ndindi ana 3 chomwe chinachitika pamene ndilondekezera ndini mezi 4 ndinapita kuchipatala kuyamba sikelo kucholo ku research chipatala cha research chaching'ono basi anandiza kuti mimba itikuona yayikulu mezi 4 ndikuti mezi 4 yomweyo ndiyene sojana kundithandiza basi nanyamuka kumabwera ndiye nditapita kosonga ndi mwezi wa 7 anandiza kuti mimba iyi kuma tikuona kuti ndi yayikulu mukunena kuti mwezi wa 7 ni mwezi wa 7 imene mukunena munthu kuona mimba iyi ndi yayikulu sizigwirizana mukunena zona tafoluza sinaiwali bwinobwino ndikuti ayi sinaiwali bwinobwino kuma mwezi wa 7 ndiye anandilembera pepala kuti mupite chipatala chachikulu cha cholo kuti akakuichambule nakakuoneni mimba ndiye ndinalipira kupitako kucholo chifukwa cha transport ndiye ndinabwera kuno kumakhala ndabwera kuno kumakhala ndinapita kuchipatala ndinali pa 12 pa 28 ndi pamene matenda anayamba pa 28 pacha ndanyamuka usiku kupita kuchipatala kulimbi matenda chanatiza kuti anazizira kulimbi anatiza kuti ayi muyenera kupita kuti kukwinzi ni mimba imene tikuonera titapita kukwinzi titakhala kumene kucha anatiza kuti ni mmene zilili mboni matenda azizira mabwasa chachani nauza kuti sana ndinowa ndipotika kuti ni mmene poti matenda azizira mimba isi ndi yayikulu apapa muyeneka kunyamuka kupita kuchipatala chachikulu kukwinzi anatilembera tidafika kuchipatala kukwinzi kucha nafika kumene kucha limbi kukulo tinagona konko uku tinanyamuka kukadikya ma 11 kuluku 11 kukinala masana tafika kumene kucha ndi pamene amatilembera anatiza kuti agadi ene anoyeneka kukhala panja ife tikakuoneni inuyo ndi ndalowa mchipatala natizika ndi kuti ankulu anatiza kuti tiye ndikakwezeni chani kompyuta ni mimba imene ikuonekera tapita kompyuta anaiza nakhalako ndithu chamma 11 kuluku mpaka na 5 kuluku akuti ni mmene zili mimba itikuona yayikulu komanso mutikuona kuti mimbayi imbereka ana awiriwo winayo 3.8 winanso 3.8 komano apapa sizoyeneka kuti chani munyamuke mupite ku nyumba ndiye nauza kuti masiku koma ndiosakwana mwina kapena tiyeneka kukadikirira kuti ayi muyeneka apapa mukhale mchipatala momo kuti lachitatu tiyeneka kupangani chani operation ndiye titakhala mchipatala mucha lachitatu limenelo lachinayi lachisanu matenda aja sanakhangata anayambira mchipatala momucha atayambira mchipatala mucha anziza kuti matenda aja sanazizira ndi atazizira ndi pamene anatakati pasa malo kuleba kucha kumakakhala kumacha kumakadikirira ngati tidikire kusiyeta takhala kuleba kucha matenda aso anayamba akhangata azizira ndiye kuti mkulu anabwera ali apapa mmene zililimu tikuona kuti simuli bwino ndi apapa chimene chingachitike lero musadye china chilichonse phala mchipatala msalandi kuti masana ono mwina tikakupangeni chani operation 4 kuku kwazaza operation kunde mudikirire ndiye titadikirira chama 27 tinamona dokota wankulu atabwera ananditengera panjinga kupita ku theater kuja atandichambula ndinamona kuti ana awiri koma ukoko kupali ku theater pochira ana 3 anati winayo anambereka saka pamwamba winayo anali mphali yayikha inali chama 7 to 7 ya mazulo 7 ko inali sana kwani ndi pamene amati ana awiri tena kwataona ali ndi ana 3 mwana wina anatani anambereka nsake wina anali pamwamba pansake koma winayo anali mphali yayikha zitatero basi anacha anatenga yanacha ana mai yanga ndikuita kukasiyanga tikukangalu chifuka madeti ana badawo ananikati madeti osakwana nabada 8 months winayo anabada ndi 3.2 winayo 2.2 winayo 1.2 ndiye anapita kukangalu kumene kwanakhalako 2 days asachoke kumene ataona anaona kuti ayi anawo ndi amphamvu kangalu kosa anaona kuti ayi asayeneka kukhala kangalu chifukwa chikuti anawo tikuona kuti anawo ndi amphamvu ndiye muyeneka kupita nawo kwa mayi awo mkati mayi awo apeza bwino mutani afika ayamwisa tapita mmene kuja anabweresa anaja nkumayamwisa lachinayi lake operation amandipanga linali lolemba lachinayi ndi pamene amatitulusa mchipatala akuti muyeneka kutani kupita kuma muyendere dongosolo mukapange muyende ndondomeko ya mchipatala ndondomeko ya mchipatala muzikayika nawo kumimba chifukwa nawo ndosakhume sana kwane masiku anawo mwene awo mukasamalire fando osakwana masiku apapa tingoposani dedi mukamatuluka kuti anawo mupita nawo chipatala chakulimbi check up muzikapangira kumeneko chifukwa kunoko ndi transport kwakhangati kwatalika kumaso mwayandikira inu ndikulimbiko ndi chipatala chaching'ono chimene chitakulemberani muzikapanga kumeneko titabwera kunoko ndi pamene tinakhala wiki yoyambayo imene anandiuza kuti ndipite ku check up ya kangalu ndinalephera chifukwa chokuti bala ndinalisana pole mayendedwe anga sanali ngati ovuta transport iso ndinali ntilibe ndiye ndakhala kuno osapita kuchipatala chakuti madokota chakacheka nacho ndiye ndakhala ngati ndapezako bwino wiki inayo anandilemberanso ndinapezeka kuti ndinalephera chifukwa cha transport chifukwa kuchokera kuwathuko chifukwa kulimbiko ndi mkantunda wautali chifukwa sindingathe kuyenda wapansi
imafunika transport nde atandilemberanso nde ndapezeka kuti auchali chanabwera anandithandiza ndi ndalama nditafotokozera anandithandiza ndi ndalama ija anapezeka transport napita ku chipatala kulimbi kuja nditafika kumene kuja ndadani mafuna ndapanga na cheka apo yakangalusi pa ana anabada kukwinzi masiku osakwana nde nditapita kumene kuja apezeka kuti ana aja anapezeka kuti makeji iso afika osaja anapezeka kuti osaja ndi matutu chifukwa chakudya chinali chingati chovuta komanso mkaka sumatuka m'mawere mkaka kutuka kwakena kuvuta nde onakhala ngati anachasika madokotala anandikalipira bwanji ndikuti bambo awo anawa anathawa chakudya sinchovuta komanso ineyo kuti ndikapeze chinthu ndikapeze ngati maganyu ndikovutirako ndi ana komanso kuti ndikapeze chokudya ndiyovuta chifukwa chokuti sindipanga china chilichonse ndalama ndiyovuta ndiye anandikalipira kuti anawa ati mutha kwaluza panawa matuuje nkeji wawo anabada mokwanirabe koma apezeka asika bwanji nde apapa chimene mungachite mupitenso ku nyumba koma muyeneka muzikatani muzikafundisa ngati zotentha muzikayika kumimba pafupi ndi nazo adokota kuti zofunda ndizovuta komanso ana alibe ngati mashawero kuyendera ngati nsalu zotenthazo zinali ngati zovutirakonso bwanji mkaka kumapezeka ndi nazo kuti mkaka ndovutabe ali muyeneka kumafinyira mkapu ndati mkapu musiku mwakwana mkaka ndochepa ndi ana atatu mamwisidwa kumakhala kutani ovuta komanso mkaka sikupanga sipachi kuti ndikumadya pasiku kamodzi ndikadya masana muna mazuro sosaja mama onse ungokhala kumakuya musana ntabwera kuno kukhala napitaso ngati check up yakangalu kukaonanso ndi pamene amaona kuti makeji awo akwana 2.5 ya boma ija imene amaganizira ndi apapa ndi pamene amatiya mutha kubweranso siku nalilonse utani tiseke ngati check up yakangalu ndi sininapite ku chifukwa transport chabwino mafotokozani kuti bambo anawa anathawa zinakhala bwanji kuti afike pothawa anathawa chifukwa chani bambo anawa mmene tinapita ife ku chipatala tinapeza atathawa anathawa kupita kukakwatira mkazi wina atamva kuti kuli ana atatu anaona kuti ati chisamaliro ndiwo amapangira zaulimi ndi anaona kuti chisamaliro ndiwo nchovutirako ndi ana atatu chizo ndiwo anathawa kuti atisangakwanise atamva kuti ndabereka ana atatu mmene tinali ku chipatala mmene timabwera kuno atamva uthenga umenewu anathawa kuti chisamaliro sangati kukwanisa chifukwa chokuti osadva ntchito ineneyoze amadalira ngati za ulimi ndi ulimi umayendera ngati season chabwino mwina kuthawa kumene anathawa bambo ana atatuwa anathawira kuti achibale awo munawafunsa bambo kumene anathawira sitikuziwa achibale awo titafunsa anayankhulanso kuti ife sitikuziwa china chilichonse kumene kwathawira amene wasadadisanzike amunanowa kuchithawireni sakupezekayi koma pamveka mphekesero kuti akupezekera kundata akwatira mkazi wina chabwino ndeno mwina chikuthawireni pamene ankathawa nakusiyani zinthu munagaya zakudya kachani mulinga ndi kuti anawa mwina pochoka kuchipatalako muthandizike nawo ayi mmene timabwera kuchipatala mmene amathawa sanasiye china chilichonse tinapeza china chilichonse palibe olo chokudya tinapeza chokudya china chilichonse chinali ngati chovuta komanso zovala china chilichonse olo nsalu panalibe china chilichonse olo ngati beseni ino chapiramo panalibenso china chilichonse chabwino mafotokozo onena kuti mkaka umakhala ovuta pa tsiku mumadya kamodzi mwina mama wa osadya mudya masana kama zonse osadya zimene zochititsa kuti mkaka uziruka ochepa ana sakumala mokwanira tatambasula kuti mavuto zakudya zikuti bwanji mavuto zakudya ndovutirako fuka kunoko ngatiso kumuzi komanso munthu wokuti sindikupanga china chilichonse ndikungokhala tiumakudya pasiku kamodzi mwina tikathandizidwanso ndi anthu usiku mwene ngati suthandizidwa ndi anthu ndikuti sudya china chilichonse isuwa lonse ndi mayamwisidwe zimakhabe ngati zovuta kuti mkaka ubwere m'mawere ndi kupezeka kuti masitelo ana akumakhala ngati akusikiranso kawiri anthu amene akumakuthandiza nawo umathandizani motani komanso amakhala anthu ochokera kuti anthu amene akumandithandiza akumakhala ngati ammuzi mwathu momwe muno ena amene akuchimva akumatha kutapa mwina ngati ufa mbale kubweresa ena akumatha kubweresa mwina sopo mwiri kuti mwina muchapire tsiku ngati la lero komanso ena akumakhala ngati kungotithandiza kutunga ngati madzi pakhomo chifukwa chokuti nachitira operation magwiridwe antchito akumakhala ngati ovuta adokota anandiuza kuti ndisagwire kayi ntchito chifukwa chokuti balalo liyeneka kupola kale ndi anthu akutithandiza akumatithandiza ngati munjira ngati zimenezi njeterekeze mmene ndikuonera apapa mkichini chibwerereni sindikuonapo utsuna liwonse komanso sindikuona chizindikiro nazo kuti mmene mwaphikidwa lero mwadya chani inu lero mama onse uno sinadye china chilichonse apapa tikudikira tinapasidwa ufa wina wake mphale ndiye tidikira tiphike tidye simu moti cha mama simadya nkhale phale ayi phala sinnadye chabwino ndeno mwina zimenezi zikumakhudza bwanji moyo wanu ndi umoyo wa anawo zimandikhudza kwambiri chifukwa chokuti anawo anabadwa ngati masiku osakwana ndiye ngati ine ndisakudya mokwanira anawo sangapeze mkaka mokwanira chifukwa chokuti makeji anawo atha kumakhala ngati akusika
kumene ndimafika ndawapeza kuti onse amalira kwambiri. Amalira chifukwa chani? Onsewa amalira kwambiri fabele ndi limodzi ukayamwisa akumakha usakhuta chifukwa chokuti ine madibwe ndovutirapo ndiye olo muyamwise wina kumusiya apa apezeka kwina akulirabe chifukwa chokuti ana usakukhuta nkaka kumabwera ngati ochepa monga kusowa pogona pokha pamodzi tigonera ngati mphasa zofunda ndi zochepa mayanga ine ndi anawo timafunda chofunda chimodzi komanso zoyala pansi timayanga ngati nsalu zoyalira zogonera tilibenso pogona pake ndi pamphasa. Ndikuona zoti nyumbano ilibe simenti ndi fumbi lenene zifuwa ndi anawo zikumakhala bwanji kuti kugona kumagona pansi zikumakhala bwanji? Mbali ya fumbi anawo pena zifuwa kumakusomola chifukwa zoyala zosakwanira komanso zofunda zosakuyenera anawo kumakusomola chifukwa cha ngati zoyala zosakwanira pansi nyumba iso ndifuna ndi ya doti ndi anawo kumakusomola chifukwa cha zoyala zochepa ndi doti fumbiro mapezeka kuti anawo kumakusomola chifukwa cha doti nyumba ya doti. Mwafotokozanira kuti chofunda ndi chimodzi bulangete inu lomwelo mayi anu amene akusamalirani lomwelo komanso ana atatu ndiyeno mafundisidwe tikufuna tidziwe pofundisa apa mukumakwanira muno bwino kapena zimakhala bwanji anawo mumagoneka mbali yake iti? Anawo timasiya pakati ine kumakhala mbali koma mwina ifeso chofunda isi kumatipezera timafunda ngati nsalu chifukwa bulangete ndilochepera ndi ana atatu ndi makolo zikukhala ngati zofutirako kuti tingapange kufunda muno mokwanira. Bulangete ake ndilota? Mabulangeti ake omwewa basi mabulangeti ake ndi omwewa achipironi osati bulangeti ngati lachoniyo ayi ndimene tikumafunda tonse limodzi omwelo. Bulangeti limeneja tikudziwa kuti si lamphamvu limasisira zikumatha bwanji ndi anawo usiku? Tikumayika nsalu pamwamba kuti mwina mwake ana athe kumva kutentha. Ndiyeno langizo amene anakupatsani unena kuti anawo akwenda kumakhala potentha kamba kuti anabadwa makeji osakwanira zimenezo mukuzitsatira muno bwino zikutheka muno bwino? Tikuzitsatira koma sizikutheka chifukwa changati zofunda kufanana kuti zakutira kuti azimva kutentha komano zikulephereka malengizo timatha kuwasiya pamimba koma ngati zowakutira zotenthazo ndezikumavuta chifukwa chokuti zofundazo ndizoperewera. Munakamba kunena kuti zovala za anawa ndi zochepa zikumakhala bwanji kumbali zovala? Zovala ndi zochepa tinathandizidwa ngati kuchipatala nthawi timabwera koma zovalazo tikumayanika zinazo tikumangoyanika wina akavala kuti wina usavale fa zovalazo ndizochepa sizingakwane ana atatu. Zikumakhala bwanji mwana kuti wina akavala muyanike wina avale ana atatu sizikumakwanira zovalazo zipo zingati? Zovalazo ndizochepa zilipo 10 tikamveka winayo tikayanika ndimapezeka kuti kumvekanso winayo ndikukayanika mpanthawi imene akufuna kukasamba akakuzeni pamene tikumayanikapo mama wake akapanga zimenezo tikumawawira ngati nkuzichapa kuyanika kudika kuti ziume zikauma pamene timasambisana cha ndikuwavekanso. Kutanthauza kuti ilipo nthawi imene kumakhala anthu osavalira anawo kudika zovala zawo ziume? Kumakhalapo nthawi kumadikira zovala zawozo kuti ziume ndiye pena timangotenga nsalu ndikwanguwa kutira nsalu zokha kudikira kuti zikauma tasambise avalenso kwa zovalazo ndizochepa. Mwafotokozana kuti zovala zingakwanire kumamveka mwina wamkaziyo ndi zovala zingati? Wamkazi ndisaname kuti ali ndi zovala zomwe amakubwerekana palibe kuti chachikazi zonse amakubwerekana fandi ngati makanyera momo anawo. Zovala zonse ndi makanyera momo kokha palibe dress palibe skate? Palibe dress skate tinazo ntimalaya. Zovalazo ndi akanyera momo palibe wamkazi amene akuvala kuti chichanga komanso zovalazo akakozera ndikumatha kuyanika so mwina sopo kuti ndingathe kuchichapa kawiri kuti mwina akapanga avalenso chifukwa chosowa sopo then mapezeka ngachiyanika chikauma nditenge ndimvekenso kuti ndimikozo yomweyo ndikayanika pamemba cha ndimadikira kuti zikauma ndimvekenso wina akakozeranso mapezeka kuti tichonse takungirana cha nsalu kudikiranso kuti zovala zija ziume koma kuti ndichape ndesi ndikumazichapa chifukwa chokusowa sopo mwina siku mwene anthu othandizawo takupasire ndi sopo yomwe ndi umangoziyanika basi kuti mwina zitani zingokha mikozoyo kuti zikasambisa anawo athe kupeza chovala. Chabwino ndiyeno mwina mwakhazi kuti mwaveka nsaluzo zimakwanira pano kwa nthu pali nsalu pachingwepo nsalu zimenezo zimakwanira kwafundikana kufika? Nsaluzo sizimakwanira basi nsaluzo zilipo ndi alense ziwiri basi ndiye ziwiri akakauta akozera zinazo ndimatha kungira nsalu imodzi kudikira kuti nsalu imene unakozerayo iumenso ndisinthire ino. Kutanthauza kuti nsalu zilipo 6 zokha? Nsaluzo zilipo 6 nsaluzo ngati zochepera nsalu 6 ndiye mapangidwe ndi anawo zikhala ngati zikuperewera ndizocheperapo mateweraso
ndi ansalu amene tinang'amba ansalu zakale zimene tikukhala tikwaveka anawo. Matewera alibe ngati ogula ayi, koma ndi nsalu imene nang'amba ifeyo koma matewera ndiochepanso. Matewera ongati ogula ana alibe, matewera amene alipo tinang'amba ngati nsalu koma matewera ndiochepa. Koma mapepe pandiso ndi atatu amene tinathandizidwa ku chipatala ndi tizipewa zitatu zimene tinakhala tinathandizidwa ku chipatala. Ndeno mwakazoti zipewa zimenezi mwazichapa anawa kumavala chani? Tikazichapa zovala zimenezi anaosa kumavala tikumadikira zikauma anawavalenso zomwezo, koma nthawi imeneyo tikachapa anaosa kumavala zipewa zina zilizonse. Kumbali mafuta odzola alipo? Ayi, mafuta odzola palibe. Tikapeza ndikaglycerine komweko kamene tingathandizidwe timathazo kumazoleka ngati ana omwewonso glycerine. Zoti ana amadzola Vaseline ayambake kudzola glycerine? Tikwazoleka chifukwa chokuti drama komanso chifukwa cha mavuto kuti Vaseline sitingati kukwanisa kugula ndi drama ndiyo ngati yovuti yako. Ndino mwakazoti mwadzoka glycerine amene wa thupirawo lumakhala bwanji? Thupirawo lumakhala losaoneka muno khungula lumakhala ngati kukhakhalirako chifukwa chokuti ana wachepa ndi mafutawo ndi glycerine zizovutirako. Mawu anu kwa Malawi ndi otani? Mawu kwa Malawi ndikupempha kuti amene ali kufuna kwabwino amene angathe kukwanisa kuthandiza ayeneka kutithandiza. Ngathe kunena pano pa radio ndikutha kufotokoza kuti ndikunena kuno kwa Malawi amene akufuna kwabwino amene angathe kuchimva ndi atha kuthandiza kundithandiza pa mavuto amene ndakumana nawo paine ndekha sindingathe kukwanisa, koma ndikudalira kwa anthu wina aliyense amene angathe kuchimva athe kundithandiza pa vuto limeneli. Kumbali yangati zovala, transport ya kuchipatala komanso sopo komanso ngati chakudya. Nsaluso ndizochepa ndi ana atatu zimapezeka nsaluzo zimaperewera. Achawelonso palibe. Mafulanero amene alipo tikuwanyamulirana ndi amene sinathandizidwa ngati kuchipatala. Chipatala amene ali atithandiza ndi amene tikunyamulirana, koma mafulanero ndi atatu. Tikumandikira omwewo akapanga kukweseranso timayanika omwewo. Kusikelo maambulereso tilibenso ndiso ali timapezeka mwina tikulephera kusikelo chifukwa cha zuwa ndi ana ndi zimakhala zovutirakonso. Mayi Dorothy Ngoma ndikatsiri pa nkhani zochembere bwino ndipo akulongosola za mavuto omwe angadze ku miyoyo ya anawa. Ndine Mayi Dorothy Ngoma padakali pano udindo wanga mbuyo mmandidziwa kuti ndimanenerera kwambiri nkhani ya zaumoyo zinangati zimenezi, koma mwezi wathawu tinakomera a president a dziko lino kuti anandisankha kukhala advisor wa office kwawo wa president pa nkhani ya uchembere wabwino. Mayi wabereka ana atatu pamene amafika ku nyumba apeza kuti munthu wabambo wathawa akuti sakwanitsa kusamalira ana atatu, zimenezi akuti zikukhudza kwambiri umoyo wawo, chakudya pakhomo, zovala ana komanso zofunda palibe. Mwina ndemanga yanu ndiyotani? Ndizomvetsa chisoni kuti mzibambo wabwinobwino kuti ali ndi banja lake ndipo onse amayembekezera kuti Mulungu apatsa mphatso, ndipo mwachisomo Mulungu sanapatse mwana mmodzi apatsa ana atatu. Mayiyo sanasankhe akanafunsidwa mwina akananena kuti Ambuye Mulungu watipatsa mwana mmodzi, koma tinamukomera Mulungu kuti mwachisomo chake ana atatu. Ndeno mukunena kuti mamunayo wathawa kuti anawo achulukitsa abale atatu nthawi imodzi sakwanitsa zakudya mikaka ana atatu kuyamwa sizingatheke kuyamwitsa. Ndoti mzimayi ayenera ndiso kuthandizidwa ndi mkaka wa extra kandi ndi zina zotero kandi matewera ndi zinthu zofunikira pakhomopo. Ndemuti mzibambo wathawa nkhani ndoti zimene zopsa kwambiri nzopanda umunthu. Mzibambo sayenera kuthawa olo zivute bwanji sinkhani ya kuti kubereka kokha, koma pamatha kubera matenda oti mwina kokachira kudya zina zavuta mzimayi wavulala samayenera mzibambo kuti athawe. Timayenera kuti tikhale limodzi pa umunthu. Mzibamboyo iye monga mutu wa banja mmene Mulungu ananenera azithandizira azidziwa chochita kuti ndikapempha kuti ndikadandaulako. Iyeyo ku ana kubadwa atatu sanayambe iyeyo, ana amabadwa kumene atatu ena 4 ena 6 kumene nthawi imodzi. Akanayenera kuganiza kuti iye ali ndi abale ake akuchimuna abale akuchikazi nanga kumpingo amapemphera kuti
nanga mwina MP nanga mwina kwa DC kuli chithandizo nanga mwina kuchipani kuli chithandizo osangothawa sona akanthawa nzimayi wangochita kumene ana atatu ndiwofoka pakhomo sima palibe oyenera kuthamanga mzibambo nkhani zimene zotu zikuchulukira ndizofunika kuti amalawi pa umunthu tikuyenera ndithu kumakambirana kumene amene tili atsogoleri mafumu matiye mavillage azibambo mukutani kodi azibambo ndamene mulungu ananena kuti akhale mitu ya banja pa mitu ya mtundu wanje yothawayo zimene zotu ndizoopsa ndipo zomvetsa chisoni tikuyenera kuti atsogoleri kumisiko tikukambirana komanso mwina akwathandizira azibambo ofoka ngati amenewo chifukwa mwina apakanapezeka wina omuthandiza azibambo maganizo sakanathawa achibale ali kuti akumpingo ali kuti olo kuchipani kumene kandi chipani cha Congress kandi chipani cha DPP kandi chipani cha chani kumene iwo amakaungana nawo akanayenera kukadandaula kuti ena apezeka awiri atatu masiku anonso ndi social media nkhani imene ikangoyikidwa pagulu maambiri akumadzipereka ndithu mbuyo mutinaona nkhani ina yake mpaka na first lady ndithu anapita anakafika ndi katundu wa mbirimbiri chuma cha mbirimbiri kukalithandiza banja limene lolo ndiye abambo amene wawa kumene aliko ine ndingofuna unena kuti abambo inuyo simunapange zawo munthu mubwerere mukathandizane ndi akazanuwo maganizo othandiza atha kupezeka mmanyumbamo anthu andizofunda ena anachita kubereka kalekale andichizovala tana ndizina zotero akanatha kuthandiza koma kuthawa aya zibambo chonde kumene kuti kuonjezwa zenzenga Mafua tidziona kuti ana amenewa kuti anabadwa masiku osakwanira komanso makeji awo ndi otsika mwina potengaonera kuti munthu wammayi ameneyu mmene amafotokozera program imeneyi amafotokoza onera kuti akumadya pa tsiku kamodzi zimene zikhuza bwanji moyo wa ana mzimayi woti wachira ana atatu akuyenera kuti mwina azidya uloka 4 uloka 5 nsima phala zipatso matampiri ndizina kuti mkaka uchituluka wambiri kudya kamodzi pa tsiku usizitheka ana usakwana masiku ndiye kuti enawo anyechera atha kumwalira koma mmene mwayichulira nkhani imene ndiganiza muyilemba muyiponye pa social media anthu ena akufuna kwabwinolo kwajambula kumene kupite kwa DC even ku ministry ya social welfare tili ndi nduna atsogoleri athu amene tinawasankha nkungoti nkhani iyi sakuyidziwa chifukwa tili ndi atsogoleri wothamanga kwambiri akadziwa ngati nkhani imeneyo ndiye kuti atha kuthamanga ndithu ifeyo anthu wamba amene tili kufupi ndi apemphe kumene kandi amipingo kazipani azimayi amene tili kumene kuti kanapangabe limodzi kuthandiza mayi nzake ineyo ndili kuno kulilongwe ndili kutali atapezeka onena kuti mayi manena kuti ino mutothandiza nitothandizadi ntakutolera ziwiri zitatu atapezeka kuti okaduleni pakuti tothandizana ndithu osati mayi yekhayi koma tizithandizana wina aliyese umene wonde umunthu akhandi mmene apresident athu achakwera akufuna kuti tizipangira amayi chakwera amayi president first lady ndi mayi wa mulungu ndi munthu wodzipereka nawonso nkhani imene ndizoti ikapeza sangangokhala phe iyo khalidwerawo samakhala phe amadzuka ndithu amathamanga ndipo ine ndikudziwa kuti nkhani imene ikapeza athamanga ndithu kodi ofesi yona zachisamaliro cha anthu kudzantaya ikuchitapo chani Stefano Joseph, this is social welfare officer Plantaya. Tayabirira mwina tinenedi kujizoonani tikuziwa nkhani ya mayi amenewa china chimene chinachitika nchoti mwana anawo atabadwa asanki kuna ali ampena amene amawauza kuti anawo afunika thandizo ndiye anapita ku bungwe lina limene limasungana kuti athandize kulera ana ndipo zimene zinachitika zoti ana atapita ku bungwe kuti anapeza kuti bungwe linanena kuti limasunga ana akazi okhaokha ndipo anaja pali pana atatuwo pali mmodzi wamkazi ena awiri amuna ndiye anatengako mwapira kupita naye bungwe limeneyo so ifeyo titabwera ngati osamalira anthu tinanena kuti ayi arrangement imeneyo yoyenerera kuti ana atatu amayi awo ali bwinobwino azikula wina ena kwina ndiye tinachita oda nditsukula nawo abwerere ku nyumba ndiye anabwerera onse atatu amakhala mu nyumbamo chachiwiri tinachionena kuti
ndi nkhani ya mathandizo. Anawa bambo awo anathawa, tinapeza bungwe ina imene World Lifeline amene anathandizira ndi chimanga, inapatsira amayi amene wachimanga made kuti 100 kg amene ali matumba awiri achimanga. Kuonjezerapo anawa alembedano mu program imene wa family support program kunena kuti ngati iwowa pazifunika akadizina zimenezo zithandizira. Komanso kuonjezerapo nkhani ya talembera kalata profesa zathu yazosamalira anthu akutcholo kuti ino bambo amene anapanga zimene afunidwe, ndipo papali malamulo amene amanena kuti amene ali ndi abereka ana ndi zina akuyenera atenge udindo osamalirana. So imeneyo ni nkhani imene tikuyendetsa panopa, komano kuli anthu ambiriso amene abwera kuti awathandizira amayi amenewa pa nkhani ya ana. Mwina china nkhani yabwino ndionera kuti ana amene anabadwa ndi birth weight ya around 2 kg, komano mmene timapita ngati sabata inoyo lachiwiri tinapeza kuti anaja ndithu akwera afika 3.4 kgs ambiri akuyenda alaonera, which is also chinthu cholimbikitsa kwambiri. So